Thlarau in ka khat lo, rawl in ka khat a ti vekin rawl in kan khat ih duhsaknak ruang khal a si. Kan ei hlanah cun, tu cu malten ka ei ding ti kan ṭong ṭheu nain kan hun to ngaingai cun a tit ti taktak a rak theih lo ih, damcahnak ding hrang khal thlacamnak kha nasa takin in mang pei ti khal ka run lo ngen duh. Cule tuihsun Pathian thu thawi kan pawlkom awknak dingah Baibal ca ka hrilmi hi Saam nambat 119, siarnak 57 in 8, 9, 60 khami sung ta kha tuihsun ih kan pawlkom awknak ah hmang sehla tiah ka hrilmi a si. Thlacamnak ka vun nei hmaisa ta pei. Zaangfahtu Thlarau Thianghlim Pathian, tuihsun caan in pek leh ruangah na hnenah lungawi thu ka lo sim. Amen. Na kamsuak thu hmangin in pawl in in bia leh hram aw. Mipi rilrawng le tihal ih kirter a siang lotu cu nangmah kan Pathian na si kha. Na thuduh ertui pawl hi thlarau lam puar le tlai tak an kir theinak dingah nang kan lakah cangvai ih ṭong ih thu in sim leh dingah Jesuh Khrih hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Amen. A Baibal ca kha kan vun siar ta ding ih, 119 Saam nambat 57 in 60 tiang, 57 in 60 tiang. Nang cu ka covo na si, maw Jehovah, na kamsuak thu pawl ka thlun ding tiah ka tiam aw. Na duhsaknak kha ka thinlung hmuahhmuah in ka ngen a si. Na kamsuak thu zul in ka parah zaangainak nei hram aw. Ka lamzin pawl ka ruat, cule na thutheihtermi pawl lamah ka ke ka her. Na thupek pawl thlun dingah ka hmanhmawh zet, ka muang cang lo. Na thupek pawl thlun dingah ka hmanhmawh zet, cule ka muang cang lo. Le hitawk Baibal ca kan hmuhmi ah Bawipa Pathian cu ka covo a si, tiah Saam cangantu in a ṭong suak ih, covo timi cu khitawk ih ret liangliang ih hla ral ih thlir men a si lo ih, Bawipa Pathian cu keipa hin, keinu hin ka covo a si ahcun ka ta tinak a si. Ka nei, ka ta tinak a si. Ih curuangah Saam cangantu in ngam zet le ring zet ih Bawipa Pathian cu ka covo a si, ka ta a si ti ih a au suak ngam hi, hi Saam cangantu ih a ṭong vekin mi thluasuak a si. Kha tuihsun hitawk ih a ratu kan zaten mah le bulpak ciar hin check aw in dap aw sal sehla, Bawipa Pathian hi covo ah nei riai lo hin nasa takin kawhhran sung khalah hin a hman awk thei. Pathian hi covo ah nei riai si lo hin missionary khal a feh thei. Pathian hi covo ah nei riai lo in pastor khal a ṭuan thei. Pathian hi covo ah nei riai lo in nu hruaitu, mino hruaitu, deacon ṭuan hi a theih thluh ho kho. Evangelist khal a ṭuan theih thotho. Kha Laimi lakah a tam bik ih Pathian hmin thei lo kan um lo nain Pathian nei lo lawngte cu a tor ih tor in tuihsun khalah mi ziangmaw zat an um tengteng. Nei si lo ih kamsur. Ka hawi ku khaw ka ku ve ti vek fang. Tu khalah hin tor nan si ding. Nanmahte ruat rero hnik uhla, kei hi thiang lawr si ngaingai sehla teh lawr ah ka tel kei maw kei lo ti ih awlokso in ning ṭih khal nan um ding ho kha tu hi. Thaisun ah thiang lawr vuarvi seh na tel kep. Thaisun tipsun khi thi ta riai aw la teh van na kai ke. Nangmah te lawng in khakha a phi hman na suah thei. Pakhat pa hi piangthar aw tiah sawm a si ṭheu i a ṭongmi cu, "Piangthar aw, piangthar aw," ti hi mi nan ti ringring, ka tum ringring, nan ka piangthar thei lo ko, a ol zet ah nan ruah. Hrekkhat cu tum ringring, tu tiang tum lai kha. Laimi tam tak ta cu zavau la Pathian, Khristian sungkua ra suak kan si kan ti kei cu. A hmin te tal cun kan si si. Kan ra suak i a tlangpi thu in a hrut i hrut in ti hin kan um i. Curuangah piangthar vek nawn, thar lo khal le thar vek nawn i um khi kan hmang zet. Cumi cu a tam sawn cu Khristiannak i ruangah a si ding i, cun mi hrekkhat hmunhma le khon mi kiang le kap cangvaihnak i thawm le vang ruang i cu vek i rak um khi tor kan um. Phurnak tla hi a ṭha lo a si lo. Pathian fate hi phur ding cu si ko ve. Asinain Thlarau Thianghlim tel lo i phurnak in mi nun hi a siatsuah thei zet. Ka ngai law, tu tiang na um si kho. Na nunnak taktak ah Bawipa Pathian co ngaingai hin na thei aw maw? Kei nan hmai thu a simtu a dingtu pa hi 83 kum ah Reverend James Biak Lian i thusimnak in Kanaan khua ah Jesuh thawn kan tong aw i kumkhua nunnak ka co. Cui ka co cin hi cun ka cohlan hmuahhmuah ahcun khawm aw ve ko ve, Sunday school khal cu lawmman tla ka rak ngah ve si ti tek ti te cu. Ka zuam ve nolh hlo, khawmpi tla ka hei sawl aw ve, sappai Pathian hla cu a bak in a thei tuk. Asinain 83 kum lawngah si Bawipa Pathian ka neih ngaingai. Nang teh tu tiang na tar cuahco, na upa cuahco si kho. A ni tel a kum tel in na tar vivo si kho. Na nei ngaingai maw ngaingai lo? John cakuat pakhatnak bung 5 cang 10nak ah Pathian Fapa neitu cun amah ah thei awknak a nei a ti. Nan thei aw ngaingai maw, thei aw ngaingai lo? Hitihin ka tahṭhim ṭheu i, kan lakah mi pakhat in awt lo tein nan voi. A thu lutuk. Darkawt in tian a lut vivo. Nangmah si ding voi, ka voi lo. Nangmah si ding, ka voi lo. A voitu ngaingai kha kha, nangmah na si na kiang a thu cuang. Ka voi lamlam lo. Ti kha sehla hitawk ah ziang a um ti le keimah si khawh voi ti thupha na per per thei lo, minung thinlung a um si lo saw. Na ka cun ka voi lo na ti nan hitawk cun keimah hi si khawh voitu cu ti kha hinah hin thupha na per per thei lo minung thinlung ah hin kan nei si. Khami khan nan thei thluh ko. Cule maw, sung len uh, piangthar lo pi hi piangthar um in um aw ter aw hlah uh. Sun hmuahhmuah lak i sunnak rapthlak pi hi piangthar lo pi thar vek i um hi a ko. Pathian ah na le hmuh a um lo. Kawhhran tam tak lawng in a hnu pe thei thei le a si lo le khon ṭong ka thiam thiam ta ti khon ah tla kan hril mai si lu mu zi in. Pathian ah van kai dingah lu mu zi a um lo. Na thar lo cun ziang zat zuam zat ha kha lo. Hell ah na tlak e. Na zuam tuk aw, America na ra thlen i cin kawhhran na din i tu tiang kan na la nel lo ziang kha le vanram cu ka lo zaangfah ka lo kuat ke lo ti vek hlah kho. A nang i ṭan lak ciamco man in vanram lo thlentu ding samphang ti le mitmawm cia kha na tel lo. Nan piangthar lo i Jesuh nan nei lo a si ahcun maw, thaisun ah ti aw hlah uh law, tipsun ah ti aw hlah uh law, na neih lo vek khan ka nei lo ti aw duh aw law. Kan kawhhran ah hlan lai deuh ah khan sermonnak ka nei i, piangthar lo pi thar vek hi um awkter hi a ṭihnung a si. Kan thar lo ti aw men ah ti thu hi pulpit in ka au. Khawm kan ṭiak i sangka kawm ah mi pakhat cun i rak bawh i, Saya Eng, tuisun in a thusim vek khan ka piangthar lo, ziangtin ha i ti ding i rak ti. Asile ni thum te caan ka nei ka man. Curuangah nangmah lawng ngai na duh maw, na hreh maw, na hreh le midang rak sawm awla ni thum sung Pathian thu ka lo sim ding. Elaw tiin minung pasarih hrawng cun kim ta in ka thei. An ngai ih ka sim ih cuih ṭum ah cun cupa cu Bawipa Pathian thawn an tong aw ih tu hi kan kawhhran ah cun secretary a ṭuan. Nang khal thar lo pi rori thar vekin na um aw tir ciamco ih na kor hrum ih piangthar kor kha na sang ih na hun hru ih cuti kha a ṭhat a ṭhat in hruh bet nawn aw hlah. Sung le nu, kawhhran hruaitu nan si sap baibai ih nan pianthar lo ahcun maw a zah hrimhrim a zahthlak lutuk. A thei lo ho kho. Ralkap ni khat khat ṭuan lo ih sen ben le bo ben vek ho kho. Ziang kha um zia ni lo, matlap um lo. Bo li kha ben ṭhemṭhem le ralkap na ṭuan lo cun maw na ben la. Khui aa na kha na nei lo. Curuangah Bawipa Pathian nei lo cun ham tektek aw hlah, ka nei lo ti aw, Pathian hmai pho lo aw. Pathian nei lo tluk ih leilung tlun ih thlarin um hi um hlah kho. San cu kan nunnak ziang tiang khawvel kan hmang ni ti kan rel thei lo pi. Nannih ram le phei cu maw thih nan naih cuang ho kho. A san cu mawṭaw mawng lo zong nan um ual lo hi. Cak taktak nannih khua le phei tla cu nan naih deuh cuang a bang, New Ban lam hnakin. Zava. Highway si nan tlan ngor lo, nan sawk awk cut ci cun maw nan thihnak a nai cuang ho kho. Kannih Kawlram ih set bing ih pa awk thla thih har ngaingai ho. A zia deuh si. Na ping thu ruat uh law. Himi Bawipa Pathian nei lo hin tu tiang caan na hmang a si len maw? Atu ah ruat awla a rang thei bik in cucu na thleng awk a ṭul tengteng. Pathian hi Pathian ih neih lo hi leilung tlun ih ṭihnungza. Saam nambat 16 siarnak 5 kan zoh a si len, Bawipa cu ka rocomi sungih ka covo a si, ti khi um. Saam cangantu cun Bawipa Pathian cu ka rocomi sungih ka covo a si. Cui Bawipa Pathian cu covo le na ta ih na neih a si ahcun leilung tlunah nun man na nei. Cui sin Jeremiah bung 10 cang 16 kan zoh a si len, Jakob ih covo cu thil hmuahhmuah sersiamtu Pathian a si. Sung le nu, Jakob ih a covo cu thil hmuahhmuah sersiamtu Pathian a si. Cu lawng a si lo, ṭahhla, Jeremiah ṭahhla bung 3 cang 24 kan zoh a si le, ka nunnak in Bawipa cu ka covo a si, a ti. Nang teh na nunnak in Bawipa Pathian cu ka covo rori a si ti na au suak thei maw tuah hin? Ka co ngah, ka nei ngah, ka covo rori a si ti hin na au thei maw? Au thei lo na si ahcun sung le nu, napi in thu na ruat. Cu lawng a si lo, mipum siarnak bung 18 cang 20 kan zoh a si len, Aaron ih covo cu Pathian a si, tiin a um. Aaron ih a covo cu Pathian a si. Khale himi thu ah mi pakhat thu ka vun rel ta ding. Jakob in nupi a nei ih, asinain a nupi Leah kha a duh tuk lo. Ziang ruangah tile a mitmen dan a dang deuh a si hmang. A ngaih thei lo kha kha. Ziang ding si maw? A ngaih remrem lo. Nain Pathian a zaangfah ih fate a pek. Cui fa run pek tikah tu cun ka pasal hin keimah lam i kop thlang ding e, tiah ruahsannak tumpi nei in a fa ih hmin a pekmi cu Levi a ti. Levi tiah hmin a sak. Cun annih sungkua cu an rak feh vivo, an feh vivo tikah Sekem hmun an va thleng. Sekem kha minung hmin le ram hmin cem a si. Sekem ih pa kha Hamor a si. Cutawkah khan an va cen tikah Jakob khan an ram kha a lei a dil tikah Hamor khan lei a sen ih cuih hmun cu a lei. Cuih ṭum ah khan Levi ih farnu Dinah kha an khuasung ah va vak khawh. Hamor ih fapa Sekem in a rak sualpi. Cuti a sualpi tikah tisa cakhiarnak, cakhiarnak hritthlak menmen si loin nupi ding ngaingai a duh. A duh ruangah Hamor le Sekem an pafa in Jakob te pafa rual lakah an va ih, "Khai le nan farnu hi nupi ah in pe uh law, cule kannih nunau pawl khal nan nupi ah kan neih cawk rawi aw ding," tiah an va ti. Asinain ziangtin so an rak san ti len, "Nannih le kannih neih cawk rawi awk a ngah lo. Kannih cu serhtan miphun kan si, nannih nan si lo. Curuangah nannih le kannih neih cawk rawi aw ding cun serh nan tan a ṭul ke," tiah an ti. Siseh, tiah serh an tan. An tan ih Levi le Simeon cun nam ih an tat ciammam ih an serhtan an nat ih thi le tha an neih lo lai lingah an va lut ih mipa pawl parah cun nasa takin kut an va thlak ih mi tam tuk an va that. Cutikah Jakob cun a fale pawl cu a thih zawngah ro a cah kan ti ding maw, thluasuah a pe kan ti ding ah, "Nang Judah, cutin cutin, nang cutin cutin," tiah a ti vivo. Levi hnen a thlen tikah cun, "Maw ka thlarau, Levi le Simeon ih an thunuam relnak ah tel aw hlah. Nunnomnak vek men ih cawpakai zathasat cattu an si. Levi cu a pa ih cammi a si. A camsiat a si. Cuih camsiatmi pa kha san a rung feh, a rung feh, a rung feh vivo tikah Israel fate pawl kha Sinai ramṭhing an va thleng. Cuih Sinai ramṭhing an va thlen tikah Mosi le Joshua cu Sinai tlang ah thupek lungla in an thangrei tuk. Cuih an thangrei tuk sungah khan Aaron in cawno lem a rak tuah ih Israel pawl in cucu an rak bia. Cuih thawmvang cu thei in an rung tlun tikah Mosi cun a thupek lunglakmi kha leilung ah a den kua ih hitin a au: "Zokhal Pathian lamah ka ṭang a titu pohpoh ka hnenah ra uh," a ti. A au dan kha, "Zokhal ka lam ih ṭang pohpoh ka hnenah ra uh," ti si loin, "Zokhal Pathian lamah ka ṭang a ti pohpoh ka hnenah ra uh," tiah a au tikah Levi miphun an va thluh. An va thluh. Cumi tak cu Pathian ih a lung a kim lutuk. Levi miphun pawl cun keimah in hril a si, tiah Pathian a lung a kim tuk. Mosi a rung thih tikah Joshua in a ai run aw. Pathian in Joshua hnenah ziang ha thu a cah ti len, kha Kanaan ram cawhnawi le khuaitizu luannak ram nan va luh tikah ram na vun zem ding tikcu ah Levi miphun pawl ram na pe lo ding. Ziang a ti Pathian in, Levi miphun pawl ih an ro cu keimah ka si a ti Pathian in. A va sunglawi ve tiang. Levi miphun pawl ih an ro cu keimah ka si. Ram na pe lo ding, curuangah unau 11 ih an ngahmi pahra pakhat ka ta a simi kha Levi pawl ka pe a ti. Zoh uh law, pa ih camsiatnak a tuar zomi Levi miphun cun Bawipa Pathian an va fuk ih an va pan tikah cumi tak cu mi thluasuak an sinak a si. Pathian in an ro cu keimah ka si a ti kha. Nang khal vakvai, nang khal zu tam a, he tam a, Pathian ngaihsak lo, mi ṭha lo, mi sia kha na si ka si khal a si le, Bawipa Pathian cu na covo na lak a si le, Pathian in amen a lung a kim thluh ho. Amen. Na lak phat ahcun zu na phang tuk ka ruat hrih ding a lo ti lo. Na sekha tuk ka ruat tawptawp ke a ti lo. Bawipa Pathian kha na ro dingin na lak duh phot cun kan Pathian cu neih thei a si. Neih thei a si. Cung len uh, Pathian hi nan nei maw? Pathian nei lo ih leilung tlun ih len rero hi ṭih a nung tuk. Kan thih hin maw kan cem lual li lo he la um bet ho. Kan thih hin cem lual li men si dung na cu maw Pathian ngaihsak lo duh duh ih nun hi a poi. Na thih ka thih hin hremhmun a um lai. Na pianthar lo ahcun na co dingmi hi hremhmun a si. Ṭih a nung tuk. Curuangah Bawipa Pathian hi nei aw, ṭih rem rem hlah, neih miangmo lakih neih manhla le sunglawi bik hi Pathian nei ho. Kei tla hi ka sir a lo lutuk hi. Pathian ka neih hlanah cun maw leilung tlun ih thupi bik ka retmi hi len hau kho. Len tluk ih nuam a um zik lo ti ka rak ruat ringring cu. A san cu bazar va kai ka le ziang buainak um lo, duh pohpoh lei hluat thlau men. A kannih tam tak sawn cu kannih ram ah tla cun nannih ram ah cun le tu cu nan ra phun dang deuh thlang ih kan ram nan um lai kha vun ruat ni ko hen aw. Sa lei dingah meṭing ta lo in zawi sung kua hman sa kan lei lo tam sawn cu. Meṭing te. Nidang ih fale in, "Ai ka nu, ai a sa ei ka va cak ti kan hiar e," ti kha le, "Um hrih, um hrih, um hrih, colh ni le," ti khe. Kha. Pathian hi neih hin a ngaingai ten ti len kan farah hi kan lian tinak si lo nain kei len cak em em pa, len duh em em pa, ka len duh tuk ih tak hi ka thuruah lo ruah ta ken. Kannih nauhak lai ahcun Minhlah lam ih um pawl cun nan thei kei ih a mawi lo deuh nain in rak thei thiam au la, ka thurel a feng sinnak ding. Kan hnawm hlonnak laihmi kha hi lam ih si a luh ahcun sa in a luhnak a suah lam ah khin sa a si nawn lo, min kan thleng cu. A khami hlonnak laih ding rengreng khin kannih cu kum tin deuh thaw kan lai ho ko. San cu ṭhate kulhpi a um lo, zinghnam in vawr rak thlik cingcing tin a khat cingcing cu. Cule laih thuk deuh a si le fur ahcun ti a khat thluh. Ralrin lo le pek cun tum phat a tlak nawk cun kak thluh tin ciar thluh zik lo le si. Cumi duh lo le hna a sawl tam ta tu. Khavek san khi si. Cuvek ih khur ka laih caan hmanah khin Japan pawl ih an ro thil ṭha phummi lai ngah ning na ti vek hi ka ruat ih ka duh hna ka thuk taktak ka lai ngah. Cu bang lai ah ka nun hi cu vakvai rero a caan ah tla cun maw? Hla ka sak, ka sak ih ka ṭap ih ka nu tla cun himi na san a sau lo ding ti a si khi maw ti tiang tla si. 83 kum ah Bawipa thawn kan tong aw. Cuih cin cun len duhnak keimah ih phurrit hi pakhat te reu khal a um maw? Na duh maw tiah duh e? Len duhnak phurrit ka nei nawn lo. Kha Bawipa Pathian hi nei lo ih leilung tlunah hin duhtuih na nung a si, ka nung a si hmanah nan nun cu ziangtik lai khalah a di hi riam dah lo. American ra um ih ruangah khuiah so na um cuangnak um. A Japan ih um ruang khuiah so na um cuangnak um. Pathian tel lo in leilung tlun hi maw an nomnak samphang tiah ka um hlah. A hi tawk nan ra um tla cu tui pacang le nupi nu pawl ngai ah nan fale in pitar putar cawng nan lo ret lai. Laimi a kha vek an nei. An lo ret lo ahcun nan va te ṭha nasa ding. A cu riak mai riak nan um khawm ruri. Pathian thei lo le Pathian nei lo cun ṭihnung ngai ngai. Kha Bawipa Pathian cu ka covo a si a ti vekin nang khal in kei khal in na covo ka covo a sinak dingah Bawipa cu la uh si. Nei uh si. Na lak a si ahcun a lo khir lo ding ho kho. Asinain na duhnak ka duhnak lawngte in hnga. Si lo so. Na duh lo cing cun na hna lo dir vek hlah kho. Na duhnak ka duhnak in hnga kho ko si. Kan nu a um i kan nei awk thu ti tek ti tein ka run lo ruah ta ding. Tahṭhimnak ah ka rel ṭheu. Kan nu thaw hin totlang i thunuam rel i hmun fianfial i ton awk ti vek khal i kan nei. Cucu Falam ah Town Hall ah crusade kan nei ke kha zan tin ka solo ṭheu. Hmailam ah hin a um ṭheu. A mit le ka mit an ton awk le, hin ti vek hi seh ka um cio. Ai, cu ka dik deuh lo si. Ka lasak lai a ni i run zo ka mit le mit an ton awk ka hla vek ka hngilh cikcik. Ai, hi cu ka duh deuh cu si hi. Cakuat pawite ka ngan i kan nu i min i Ngam Nei Ṭial a si, Ngam Ngam tiin kan ko. Ngam Ngam i duh maw? I duh le kan neu ding. Laleng Lian ti vial ka ngan. Pakap rak bawh aw la Sunday school zir tiak rak pe aw ka ti. Sunday school zir tiak sangka kawm a ra suah, sangka ra suah khan sangka kawm a rak pawi rak pek. Anih kha inn tin tiang hngak lo na phor e siar e ṭheh ci. Hevek sazai cakuat cu ka lung lo, duh ngaingai le ka di sim seh le. Cun cun ka cin hna kha cu khuangpi khuang ten tum ruk ko si. Ziang ti na ka sim te. Kei ka mel zoh vek si lo. Fala tlai ka ngai deuh le khun ka bia lo deuh deuh. Ka ngai zawng deuh hi ti hla ral khal ka ngai deuh i ka sakhan tlangval dang an biak le khun ka lung le ka phang cio. Kan nu khat cu ka ngai thlang a si hi. Pathian remruah timi ne ka lak rel. Kei kum 2 si nupi hrangah thla ka cam. Pathian in pek dan a mak si. Falam nubu pawl si zongah min a veh ding an si. Nang in hau aw in ti. An nu committee ka si lo a tel ve. Cu Pathian remruah ti ve a mak a danglam zia si. Cule mina kha thla kan cam i 20 fang 10 ti ve tete nan ve na kan pe. Kan ṭiak ve ten kan suah zongah ruah ngai ngai su. Mi dang khal in thawng an nei nain kan nu i thawng sungah hin ka va lut. Ka ralṭhat muahmuah ka suah i khui keimah ka keng ding ka ti ka lo. Thawng cu keimah in ka keng. Kan suk ta. Annih khan inn kha OPD khiang te si. Hin khitawk kan thlen le ka lo duh ti ka sim ke tin ramri ka tuah. Kan suk thla vivo. A cu tawk kan thlen i cun ka khur ciamco. Ka sim ngam lo. Kan lan i cucun kuih khat kan kuih tawk fang cun an inn a si thlang. Khimi kuih takah ka sim ke ka ti. Voi hnihnak ramri ka tuah. Cutawk kan vung thlen cu ruahsur lakah ka ding. Kei ka din cun ni kha din a ṭul. Thawng cu kan zawn maw? I vun zoh i, i duh maw? I duh le kan neu ke. Rel khal a um i um. Rel ka thiam lo. I duh maw, i duh le kan neu. Cun kan nu hi ning a zak i leisi na bih i a ken leilung a rawt ciammam ti hin. Rel aw, i duh maw? A nehnak cun keimah zoh lo in duh e. A si le palai ka rak thlah ding hau kho maw ka ti e. Palai ka hei thlah i ka palai thlah mi le in rak um vel lo i. Ai amah cun rem a ti nain a sungkhat pawl in a malte a rem deuh lo an ti in ti. Cun ka mithmai dang deuh a si ke, in bum kha ka lo bum a ti, i that deuh deuh a si si kan ti. Cuticun 88 June ni 18 ah Falam ah innsang kan din thei. Kan nu kha i duh maw ti kha duh lo i ti si cu vial ho. Ziah i duh lo. Tiah pawng dirdir ciammam a ngah. Ka rel duh cu cu vekin Pathian sawn cun nangmah lo nei dingin a lo duh i neih theih dingin ziangkim hi a tuah fel thluh zo. Tu ahcun nangmah i a phi na pek ding kha thupi si. Amen. Ka lo duh a si na ti ahcun Bawipa hi na nei thei ho kho. Ziah so tu tiang na nei lo, na duh ngaingai lo. Leitlun thil le thil dang na duhmi a tam tuk ruangah ko Pathian na neih lonak hi tu tiang. Khale, Bawipa Pathian cu na covo, ka covo a si ahcun leilung ah hin na sir dah lo ding. Kei tla cu hremhmun ka ṭih le kum 7 harsatnak ka ṭih ruangah hin ka ihmuh thawt lo hin ziangmawzat caan ka hmang. Asinain ka rung piangthar tikah kum 7 harsatnak ka ṭihnak a hlo, hremhmun ka ṭihnak a hlo, ziangahtile ka tuar lo ding, ka tla fawn lo ding. Curuangah nuam hi ka ti, ka lung hi awi lutuk i, Bawipa Jesuh ka neih ngah hnu hi cun ka hmailam i harsatnak thleng ding khal ka ṭih nawn lo, hnangam tein ka um. A nuam tuk e Jesuh thawi um hi cu, hla ka phuah. Ka hmailam i thil thleng ding khal a ṭih in ka ṭih nawn lo. Ziangah Bawipa ka neih cun cucu a nuam tuk tiin hla tla hi ka run ngah. Sung le nu, Bawipa Pathian hi na nei i ka nei a si ahcun maw, leilung khalah hin nun nuam tak i um theinak hi Bawipa thaw lawng ho kho. Satan ei fa in hla a phuah i, kan farah le kan aatnak khal kan hngilh a ti, a hmaan tuk ti au. Bawipa Pathian thaw cun maw, mi aa le mifim ti te kan mang ngai aw nawn a sawn. Mifim pawl kha an fimnak porh ciamco ding le thu nei tuk i ti thung thawi um ciammam nak ding kan hmang thei lo. A mi aa rual kha ka aa thi tiin kilkawm te rel khal tum hlah. Bangran te nuam toi kan um khawm le thinthi tak i kan um theinak hi Bawipa Pathian neih ruangah ho kha si. Cu lo a si ahcun sung le nu, leilung tlun hi cu maw, beidongnak a si. Khale kan feh hrih ding i a pahnihnak ah ka vun rel duhmi cu ka thinlung zatein na duhsaknak hi ka lo ngen a si, a ti. Milai le milai duhsak awknak cu thleidan awknak a tampi ṭheu nan ti ko lo saw. Duhsak awknak cu a tam sawn cu kan mi duhsakmi hi kan sungkhat deuh. Kawhhran sung i hrilh awk system tla hi kei bal sehla ti ka duh ringringnak cu himi ruangah a si. Hrilh awk kan ti. Ti khon ṭuan a khawm i khawm ber chairman ṭuan khal santlai lo ti cuk so. A thlacam ding khal le ziangkhat khaute sabawh bang thir dur dawi. A ziang a sor a sor ding pakhat kha um lo. Ti khon vun hril ding ve ten sung le kua mawn kha kha vote pek lala. A sungin Jesuh kawhhran cu ṭhansak thei ding. Hril hi ACBC kawhhran khal in hril awk hi bal rup ri ngam ah ula cu American zumtu Laimi kawhhran hmuahhmuah lakah san piak nan si ke. Hril hi bang ni kawh. Mai kum tu lo nan hril awk ding khan hril phiat ti ni khen uh. Zasadi khon ṭuan ding nan ti men thei. Ṭuan ding pawl cu pumpe aw pawl fam te. Kei cu kum 1 sung ti khon ka ṭuan ding, kum 2 sung ti khon ka ṭuan ding ti pawl in kawhhran hruai hai seh, a dang lap tengteng. A cui hril i hril ta cun zan na mu ne ta tel lo ngah lo pi mawm phah phah kha tel ṭul sisi. Pathian thinhengnak sung kha vek ta. Hril system in pal ni khen. Nan sir awk lo dan ding hi cu a mak nasa kha. Duhsak awknak milai le milai ahcun maw, sung le khat, hrin le hnang, ci le kuang. Kei kha nan kawhhran ah hin ra um ning na selawn pawl cun in vote tengteng. A selawn tal in. Tiak zawng a ra lut khal in in vote thotho ding. Crusade hi zat nei zan tin te hi a suak lo khal in vote thotho. Minung le minung i duhsak awknak cu ramri le dik lo tla i rak um ṭheu. Curuangah hi Saam cang ngantu cun, "Maw Bawipa, nangmah i duhsaknak hi ka hrangah a ṭha bik," tiah Pathian duhsaknak hi a dil a si cu. Amen. Pathian i in duhsaknak cu maw, cumi na tuah i na thlun i na um a si ahcun, Pathian in nangmah a lo duhsaknak le keimah i duhsaknak hi voite khat khal kan hrangah sorry ti um dah lo. A ṭha bik a si. Cumi cu Pathian i duhsaknak hi nang kha dil lawlaw. Bawipa, ziangti um ha i duhsak? Khuitawk feh ha i duhsak? Ziangti ṭuan ha i duhsak? Cucu Pathian hnenah dil awla Bawipa i a lo theihtermi vekin na um i na ṭuan i na feh a si le Pathian khal a sunglawi ke i nangmah khal na nuam a ding. Curuangah Saam cang ngantu in hiti a rak ngennak si, 58nak ah khan maw? Curuangah Pathian i duhsaknak le Bawipa Pathian in nangpa, keipa, nangnu, keinu, ziangvek tuahter in duh i, ziangvek i um ding hna i duhsak. Baibal Pathian kamsuak thu ah hin ti cawk loin kan hmu. Cui Pathian a lo duhsaknak na theithiam i, cumi zin na zawh a si ahcun maw, sung le nu na nuam aw ding i na sir dah fawn lo ding. Na lung hi a awi tengteng ding lo khaw. Kannih cu Pathian i duhsaknak lamtu sawn kha thupi ruat lawn kanmah i duhnak hlir in kan feh i, cumi tlun i Bawipa i in lungkimpi dingin Pathian khi pung kan sawm cu cang thei lo cu. Kha Pathian i a lo duhsaknak tuah nangmah kha na feh ke, cule Bawipa thawn si nan feh ding. A nangmah i duhnak i feh ruangmang ta ti Bawipa i run ṭawngpi aw ti pawng nor nor ciamco. Cumi ruangah khaw kan Pathian kha mi theidan a nei si ke ti nan ti ṭheu ta. Kha Pathian i in duhsaknak hi na hrang ka hrangah a ṭha, a ṭha tuk. Curuangah thinlung ngaingai in hi kan ngen ke aw. Thlacam tlai lu muzi thlacam a um ti khai tawk khalah kemnak khalah ka rel. Ziangah thinlung ngaingai lo i thlacam hi um hau khaw. Thla kan cam ding ti sal bum mau sal bum netnak ah a si lo lo i suak. Pastor pakhat ah cu min rel ci a si lo i a hluan khong i kei kha hlahruaitu ka si, thusimtu kha Reverend Luah Sum a si, a luahaptu kha si ka rel lo dingmi kha. Pakan in si kan khon kha bang lai kha. Pakan in kan khawng i a hluah a pe. Fapa Jesuh Khrih min in kan ei tlang a si kan Pathian. A thinlung ah a hlu lam kha tel nawn lo rawl ah a va cang. Zate nan kawm piak cun zohman a biak thei lo, hlo phrit na tla. Thinlung ngai lem lo i thlacam cun maw, rak i thah lan tla ol te. Thinlung ngai lem lo i Pathian biak tla cun maw, Galilee tung le vang fang cia bak hi, bak hi, bak hi, bak hi, bak hi. Awlok sal mawi thei pit tawp i hel kual ciammam. Kha vek men kha si ding a si lo. Na thinlung, ka thinlung ngai Bawipa Pathian duhsaknak ngen uh si. Kan Pathian cun duhsaknak in nei ringring ho kho. Cumi thei dingin Pathian cu na ngen i ka ngen a si ahcun, cucu kan hrangah ṭha bik. Cui sin, ka lamzin ka ruat i na thutheihternak lamah ka ke ka her. Tui na lamzin ka vun ruat nik he, lamzin timi hi nun ho kho maw? Kan nun lamtluan hi kan lamzin ho kho. Jud 11 ah khin Kain lamzin, Balaam lamzin, Korah lamzin ti a um i, Balaam le Korah pawl le anmah te lamzin te an rak nei kha tin an vak vivo a si lo. An lamzin timi cu an nun ho kho. An nun dan a si, tui na nun dan cia kha na lamzin cu a si. Na lamzin kha ruat nik aw. Thleng ṭul a si maw? Rem ṭul a si maw? Cumi cu Saam cangantu cun ka lamzin pawl ka ruat i cule na thutheihternak lamah ka ke ka her. A lamzin a thleng tinak a si cu. Kha Tui na nundan, ka nundan a dik lo, a fel lo mi hi vun ruat, vun ruat ni ko la. A dik lo, a fel lo ti Pathian thu bangtukin na thei a si ahcun a rang thei pit tawp in thleng aw lo li aw. Cumi na thleng awk in na rem awk lo li a si ahcun Bawipa Pathian thawi nan karlak kha na lung a awi tengteng ding. Na nuam aw tengteng ding mi si. Kannih cu ka ti cu ka ti. Cu ve khi kan ham tengteng ringring, kan nunphung tla hi. Ti kel. Thi na tum i tum lo. Ha, in soisel cu ti aw hlah maw? Kei hi thuthup nei lem lo pawl ha ko ka si. India i Dalama in tim nan in pe in zoh in zoh kei le Siangun Nei Thang hi in zoh hi nannih pahnih cu thuthup nan nei lo ke. Siangun Nei Thang hi nang ziang thei na si lo, Pathian na siak lo a ti. Kan rualpa pakhat a zoh zoh, nang cu na thinlung i theih theih lo pawl nun thuah nih na nei a ti a, kan dan kan dan cu. Kannih lawngte a hmaan lo kan ti. Cu pa cu a hmaan kan ti. Kei thuthup nei ngei ngei lo pawl hau ko ka si. Tu khalah kan la hruaitu khan in run ti kha pakhat le pakhat Bawipa thluasuah lo Pathian in cibai bu ko in ti kan bu ko vualvo si ko. Kha nan thinlung ngaingai si. Mamawinak na kha nan ti. Na Pathian min hi a menmen in sal dah ti hau. Tonnak ve te, Bawipa thluasuah lo Pathian in cibai bu ko lo ti Bawipa thluasuah lo. Ziak ruah thluasuah na pe ding. Bible in cu pawl cu pawl thluasuah ko pe a timi kha siar a. Pawng pek i pek awk ciamco in si la hoi ta. Zoi thu so hi nan cawn ciamco. Ha? Pathian thluasuah lo pe seh. Bawipa ka min in cumi cumi si le thluasuah ka pe u timi Bible cang pek in thluasuah cu pek ding si si. A ṭul le ṭul lo a mawinak i thluasuah lo ka si. Laitlang lam hung so ni khen u. Falam nan va lan ding i Hakha nan va thlen cun nan cibai awk hmaisa bik Bawipa nih thluasuah in pe hna seh. Hello, Bawipa nih thluasuah in pe hna seh. Zeidah na lawh ti si. Phone ih, hello, Bawipa nih thluasuah in pe hna seh. Hello, na tho ṭha maw, na dam maw, tiah um i um dah. Pathian min ih thluasuah kan pek hi zoh vek pawl hnenah kan pek ding. Thinlung ngaingai lo in nunphung pek ih Pathian ih zawte puahnak le leh awknak pek men ah Pathian biak lai hman rero ding a si. Pathian cu thlarau a si a, biatu in thlarau le thutak a biak ding ti hau ko si. Kan Pathian biak dan kan zoh hna ko la a nem tuk nan ti caan a um ko lo saw. Pathian hlasak tete ku ha ti dek au phah. Cil cang thei lo mi si sung le. Kha na lamzin zoh sal ni ko tuah hin. Ziangmi ha rem a ṭul. Na kawhhran hruai dan te zoh sal ni ko ziangmi ha rem ṭul. Meeting ah le ṭong tam bik bik si, khawm le mal bik. Khawm mal pohpoh meeting khal ah hin ṭong mal bik si au la. Cule kawhhran thu hi a khawm tam pawl an thei ringring au kho. A khawm lo cun khui kawhhran si thu sawn an thei. Pakhat pa mi ngaih lo thu a ra lo sim le cun an thei ke cu vial. Kha na lamzin kha zoh ni. Na zohmi kha tui na nundan kha zoh aw, rem a ṭul in na thei aw maw? Bible khal a bibi dah lo. Neih cu nei ringring, bih dah lo, ṭha hlen hlen i ren, a siat pang ka ti phang si awk tak. Cute na lamzin cu ruat nik he, papi tete innsang ah siangpahrang vek i thu nei ṭhuk ṭho. A Bible kau ding zong ah le khon a nu, a nu, a nu ti ringring. Thlacam ding zong le a nu, a nu ti ringring. Na lamzin zawmi kha ṭha tein ruat nik he. Kha. Mi pa hmuah nem taktak i be zor zo ringring, mai pasal hmuah a pi ni pi ni be ringring. Na lamzin zawmi kha ruat nik he. Sung le nu, na zin zawhmi kha Pathian thu vekin a dik lo in a theih si le khon, Sam cangantu cun ka her a ti. Rem aw uhsi, rem ṭulmi ziang a si kan nun ah, kan lamtluan hrangah rem ṭulmi cu. Hreh hlah uhsi maw, tlawm la rem rem hlah uh si, tlawm lak ah nei aw hlah uh. Le Sam cangantu in a ti. Peter in Mark bung 14 cang 72 kan zoh a si le, Peter in Jesuh ih simmi a vun mang. Luk bung 15 cang 17nak ah a hun theih fiang awk tikah tiah fapa tlan hlo thu a run rel. Ka ti dan hman lo tiah Jesuh ih a ṭongmi vekin a lamzin cu a her aw ih inn lamzin zawh le pa ih hnen zin zawh ih a kir duh kha a ṭha tuk nan ti lo sawm. Sung len uh, curuangah na lamzin, ka lamzin kha ṭha tein kan zoh ding ih rem a ṭulmi cu cuvek a thupi lo tiin ti hlah uh si. A rem awk hi Pathian thu ahcun kan sir awk dah lo dingmi si. A rem aw duh lo ih piang hi le hnu Bawipa hmai kan ding thluh lai ding. Cu lawng a si lo kha, cang 60nak kan vun siarmi ah khan na thupek thlun dingah ka manhlap. King James in ngansakmi, in zemmi ah tla kha cun a vun ngan dan kha, na thupekmi thlun dingah ka manhlap, ka taw a tlai lo, a ti. Bawipa Pathian ih thupek thlun dingah cun maw a hmanhmawh tuk, a manhlap lutuk, thlun tengteng ding hin a hmanhmawh a si cu. Pathian thutak thlun ding le nunpi dingah hin maw hmai kum ah, hmai thla ah ti hlah uh si. Tu ih kan theih a si le atu sin nunpi uh si. Cumi lo a si le caan in in hngak lo. Pathian thutak kan theihmi Baibal Pathian kamsuak thu cu na theih lih ka theih ve tein nunpi hmangsuak ding hi na si ci ih ka si ci a si. Khenah khin Sam 119, siarnak 15 le 16 kan zoh a si le, na dan pawl ka ruat ding ih na lamzin cu ka upat. Na dan pawl ah ka lung a awi ding, na thu ka hngilh lo ding. Bawipa Pathian ih a thupekmi thlun dingah cun tuihsun ah in theihtermi cu tuihsun ah, cumi thlun dingah cun a cang thei tawkin kan sungzate hin manhlap uh si. Reipi hman leilung ah tla hin caan na hmang ka hmang lo tla a si thei. Curuangah Pathian thupek thlun dingah cun lehnu le, ai, nangman ti men aw, nangman rak thlun aw, in seher duh hlah ti phun in ti hlah uh si. Pathian thutheihternak le thupek cu na thei, na thlun ih ka thlun a si le, a lungawi biktu hi a thluntu ih pawl an si ringring. A nuam aw biktu ih thluntu ih pawl an si. Cule Pathian ih thupek a thlun duhtu ih hrangah a dan ih a khirhkhan lo. A thlun paih lo ih hlarah le a thlir ih thlirtu ih pawl hrangah cun thlun ci a si lo. Ngam ci khal a si lo, tuk a sum hluahhlo. Nain a thlun duhtu hrang ngaingai cun khuaitizu hnak hman a thlum sawn ih, a nuam sawn ih a thlaihthlah sian ci a si lo. Cuvekin Pathian ih thupek thutheihtermi kha na theih ka theih ve tein thlun, tuah, nunpi. Cumi dingah kan sungzate hin hmanhmawh manhlap uh si. Pathian in thluasuahnak thar in peksak seh. Amen. Ka lungawi.